Николай Михайлович Андреев-Түгүннүүрэп комсомол кэккэтиттэн иитиллэн тахсыбыт саха маҥнайгы советскай суруйааччылартан биирдэстэрэ, биир дойдулаахпыт бүгүн ыам ыйын 29 күнүгэр төрөөбүтэ 115 сылын туолар. Николай Түгүннүүрэп аата саха советскай литературата сайдар сардаҥалаах сарсыардатыгар сындыыс сулус кэриэтэ күлүм гынан ааспыта. Кини 1905 сыллаахха ыам ыйын 29 күнүгэр Араҥа Харгылааҕа диэн улуу алааска төрөөбүтэ. Аҕата Афанасий Михайлович Гурьев үөрэҕэ суох дьадаҥы киһи этэ. Дьонноро оҕолоругар өлүүлээх буоланнар, Ньукуус төрөөтүн кытары былыргы куолу быһыытынан абааһыттан куоттараары эһэтин аахха Михаил Андреевка Мөөдьөйгө ииттэрэ биэрбиттэрэ. Николай Түгүннүүрэп Түгүннүүр диэн өбүгэтин аатынан хос ааттаммыта. Суруйар идэтэ Дьокуускайга учуутал техникумугар үөрэнэ сырыттаҕына ордук сайдыбыта. Оччоҕо техникумҥа балайда элбэх кыттааччылаах литературнай түмсүү баара. Кинини Алексей Иванов-Күндэ халайара. Николай Түгүннүүрэп онно актыыбынай кыттааччылартан биирдэстэрэ этэ. Кини айымньылара Кыым хаһыакка, Чолбон сурунаалга сотору-сотору бэчээттэнэр буолан барбыттара. Техникум иккис курсугар үөрэнэ сылдьан 1928 сыллаахха «Саас кэпсээннэр» диэн кинигэни бэчээттэтэн таһаартарар. Бу кинигэ саха советскай литературатын биир маҥнайгы хараҥаччытынан буолбута. Кини эдэр автор аатын эмискэ өрө көтөхпүтэ. Үөрэнэ сылдьан Чолбон редакционнай коллегиятын саҥардыллыбыт састаабыгар киллэриллибитэ. Николай Түгүннүүрэп барыта үс драманы, икки сэһэни, аҕыс кэпсээни, түөртэн тахса хоһоону, уончаҕа чугаһыыр ыстатыйалары суруйбута. Кини инники тускута кэрэ буолуон сөптөөҕө. Ону баара, кини эдэр олоҕо охсулла турар хомус тылын курдук соһумардык булгустаммыта. Сайыҥҥы сынньалаҥар дойдутугар комсомольскай мунньах тэрийэн баран, 1928 сыллаахха атырдьах ыйын алтыс күнүгэр Бүлүү өрүһүгэр Элгээнинэн сөтүөлүү сылдьан ууга түһэн өлбүтэ. Өлбүт киһи хаһан да кырдьыбат диэн этэллэр. Онон 23 саастаах Николай Түгүннүүрэп саха уус-уран литературатын саамай эдэр, уогар мичээрдээх, уолугар төлөннөөх суруйааччытынан саас үйэ тухары хаалыаҕа. 1907 19 үөрэх дьылыгар Элгээйи орто оскуолатыгар директорынан үлэлии сылдьыбыт Георгий Романович Кардашевскай литературнай куруһуок оҕолорунаан Николай Түгүннүүрэп көмүллүбүт көмүс уҥуоҕар памятник туруорбуттара. Георгий Романович Саха сирин архыыбыттан Николай Түгүннүүрэп бэчээттэммэтэх айымньыларын булан хос Николай Түгүннүүрэп кинигэтин бэчээттэппитэ. Быйыл суруйааччы 115 сылыгар Сунтаар улууһун культурата Көмүс серияҕа Николай Түгүннүүрэп кинигэтин эмиэ таһаарар былааннаах. Николай Түгүннүүрэп памятнигын быйыл Элгээйи орто оскуолатын коллектива саҥарта, кырааскалаата. Онтон бүгүн кини төрөөбүт күнүгэр олохтоох радионан бүгүҥҥү ыччат дьоҥҥо суруйааччы олоҕун, айымньыларын сырдатыахпыт. Николай Түгүннүүрэп аата хаһан да умнуллубат.